A nuestro hermano Coco Villegas de por allá de Chile, de la hermana República de Chile. Un saludo cordial de parte de sus amigos los cachorros, de su servidor Juan Villarreal. Te mando un abrazo muy fuerte, muchas bendiciones. Y estamos por acá estamos en México. Nos encontramos en Houston, Texas, pero vivimos en México. Te mando un abrazo, mi hermano, y ahí estamos a tus órdenes. Cuando vengas para acá, búscanos. Ahí estamos a tus órdenes. Bendiciones.